আমি 10 বছর দিয়ে কি করবোটা কি আমি 10 বছর দিয়ে? আমি তো বলছি আমি এই কাজের জন্য নই। দেশে আমার দেশ পরিচালনা করা আমার দায়িত্ব না, আমার কাজ না, আমি জানি না এটা কিভাবে করতে হয়। আমি যেটা জানি সেটা করি। Hai bai, aro norok nai tongo Kokborok Kothoma YouTube channel. Phaidi hwnkhe chwng Bangladesh ni belai kheno kutung kutung kothoma je phai sokpaikha je Bangladesh o Sheikh Hasina no 5 August o je bwtharnani je 45 minute somoi rwini nwng 45 minute ni bisingo kharnai khardi hai khe nono nwng bwtharjak mano, akung mano hinai je Sheikh Hasina no riphirik laikha, riphirik lainai je kun mote Bharat o bini jan bachini ma kharkha, kharmani pore hwnkhe no je Bangladesh o belai kheno danga thwilai thanglai wnglaikha, khachilai bwtharlaikha, tai lama lama dugan rok sokchalaikha, mondir rok bokoklaikha, kwbangma no je bwrwi bwsarok hwnkha hwnkhe je romphre sopre jakbaikha, belai kheno mal mata wngthwng, lutijakbaikha, podre pod khaijakbaikha, abo to chwng jotono 5 August je thangnai je 5 August o chwng nuknani nangkha. Tai aboni pore hwnkha hwnkhe no je 48 ghonta ni pore hwnkhe no Mohammad Yunus hwnwi nai bo khoroksa America ni Nobel Puroskar manjak. O Nobel Puroskar manwi nai no bono khoroksa Pradhan Mantri hwnwi nai je o Yunus no achugwi rwlainani nangkha. Tai o Yunus jekheno Pradhan Mantri ni poto achuk phaikha hwnkhe no tamo wngkha hwnmale nainai di bo podre pod adlang pidlang yang Pakistan chongmai khe agi borok kunu mote khe je Pakistan chongmai koklainai 1971 sono je kunu mote khe je Bangladesh wng sadin mankha hinwi nai tongsogwi tonglaimale. Tabuk khe bwlai no tamo wngkha hwnkhe je Yunus jekheno Pradhan Mantri poto chair achukha hwnkhe no o Yunus wngkha hwnkhe Pakistan chongmai milnani nangkha, tai Chin bai milnani nangkha, America bai hwnkhe milna phano mili thokliya, je Joe Biden, je Donald Trump bai je vote bachinai machine rijak kha hwnkhe no, tai America o thang yak pholokna phano bo kunu phano pholok tokliya, tai China bai bo thikno je o North East ni je chicken neck no bo abono tan suinai na phaidi hinwi nai kaisa China songno offer rikha Jinping o thangwi nai, tai a China song ba haino aro thangwi bwswk lab wngnai, bwswk loss wngnai, je Bharat song bai sotro wngmangno belai kheno khoti wngnai, abo hai rokno nugwi nai China song bo tabuk khe aswk samung nangthaliya khe tongma bai. Tai jekheno Doctor Yunus yang yang thangwi nai bo kunu je kebo bai phan manani lama kwrwi kha. Pakistan songno phan manani hwnwi nai asai tongma bo haino je India song bai kokjak bai nai, ako bai nai, tabuk Pakistan songno bo haino bo phan maya wngwi tongnani nangkha. Tai America songno bo phan maliya, tai yang Chin songno bo phan maliya, tai Bharat no hwnkhe to swkang bariyano je Sheikh Hasina no 5 August o riphirik lainai, ako lainai, tai India songno domki rwnani nangkha je nwng Sheikh Hasina no phirogwi rwphaina khe rwphaidi, tai India song bai ang kunu sotro wngna bo muchungya, tai sotro bo kwrwi, tai Sheikh Hasina no phirogwi rohorna khe rohordi, jodi Sheikh Hasina no phirogwi rohorya hwnkha hwnkhe Bharat bai hamlai malai glak, nangkha hwnkhe Bharat bai sotro wngna nangkhe sotro phano wngwi thanai, abo hai rok khe Bharat no India songno bo domki rwnani nangkha. Tai Bharat songno no hwnkhe domki ri paimani pore hwnkhe no tamo wngkha hwnkhe yang yang kesebwi phaikha, tai India song wngkha Pakistan song no kogwi nai podre pod khe nosto khlai baikha, tai belai kheno tabuk o Doctor Yunus bo kesebwi tongnani nangkha. Tai bini je Bangladesh ni jara kwbangma party politics rok tongo, borok bai bo haino bo belai kheno bejal wngnani nangkha. Tamni bagwi hwnkhe je o Doctor Yunus wngkha tabuk belai kheno kiri tongnani nangkha. Bo tabuk tamo sa hwnkhe ang jeske phano istifa hai khe resignation se risinai hinwi nai bo tabuk saklai tongnani nango. Tamo khe Bangladesh o wngkha je aswk kwlaisiya je politics je agi itihas nukjak, bahai khe nukjak hwnkhe je kunu borok phano je election o pass wngwi nai bo Pradhan Mantri chakha hwnkhe tei waisa 5 bosor guri phainai jodi fail wngwi thangkha hwnkha hwnkhe bono wngkha kaham kheno hisab rwnani nangnai, tai hisab kaham khe rimya hwnkha hwnkhe bono jail o danai, riphrigwi bujaknai, podre pod khaijaknai, abo wngkha agini simi no Bangladesh o itihas tongo hinwi bo sajago. Tai Pakistan bo haino abo hai kheno je cholina bo nango tabuk Imran jail o, tai abo hai kheno je hisab bo sanjakma bai belai kheno bwtharjaknani chance wngo, tai wngwi bo thango agi rogo obo hai. Tai je Sheikh Hasina ni bupha ni Sheikh Mujibur Rahman chongroni murti rok bokhok laikha, tai National Anthem je Bangladesh ni Jatiyo Songit gan rok porjonto swlai lainani, Abo hai rok kheno belai kheno je changa wnglainai, tabuk Yunus achugwi phaimale, tabuk Yunus tamo sakha hwnkhe ang resign rwnai. Tamni bagwi resign rwnani hwnkha hwnkhe je Bangladesh ni Army Chief Jamar Wakarov bo wngkha belaino borok kaham, belaino nitolo tongnai professional borok hwnjago. Bo wngkha kunatwi rajniti ni gisik rogo tongna naiya. Tamo khe jodi Bangladesh ni je public rok je satokjagwi tongkha, bemain khaijak tongkha, je Bangladesh ni je jonota rok je chajakliya, belaino kosto tongkha, obabo tongkha, abo hai rokno hwnkhe je o Army Chief Wakar Jamat bo omtwi rokno hwnkhe bisi nugwi tongwi miya. Tai bo saya saya hinwi tongmani phano bo sanani nangkha je nwng wngkha 10 mas ni bisingo no je election road map khai rwnani nangnai hinwi nai bo pressurize rwnani nangkha je Doctor Yunus no. Tai kwbangma je oino je satro songothon je aswk khe satro songothon ni jara neta kotor kotor rok je Yunus no aswk khe phan rinai je danga sanga khlaimani aborok tamo na khlai. Tabuk jodi o Doctor Yunus bo resignation rwinai, America phung kharano, biyang biyang phung khari thangano, kintu jara danga phanangnai rok Bangladesh o je satro songothon ni wngtwng je neta tomorok tomorok peto peto rok borok le tabuk borok kharnai. Doctor Yunus to je jakhung khari phano kunu mote phano yogano, tamo khe je o satro songothon ni jara peto peto neta rok hwnkhe borok kharnai, abono twinai belai kheno uanama singcha nukjalainani nango. Tabuk wngkha Doctor Yunus belai kheno kesegwi phaijak je Myanmar ni Rakhine phuiji rok bai bahaino je Rohingya rokno bukhlai rohornai, abono tabuk twi dulani bo belaino kosto. Tai Doctor Yunus hwnkhe sana nangkha je bebak je party no ek wngwi phaina nangnai, hwnkhe se ang samung tangthoknai, tai bebak party no ek wngwi nai ano phan rwya hwnkhe ang samung tangthok glak, tai ang wngkha samung tangnani phano tangthokya, tai ani sana muchungmani mote ma saya, tai ang khaina mote ma khaiya, tai ani yak wngkha khajak hai khe ang ma tongmani bagwi ang resign rwnani naio hwnwi nai tabuk Doctor Yunus sanani nangkha. Kintu Bangladesh ni je politics wngkha aswk kwlaisaya je borok usulwi thanani phano usulwi maya, tai habwi rinani je habwi rinani bo alangka habwi maya, habwi nai phirogwi phaina bo je bwtang phirogwi maya. Tai Sheikh Hasina no 5 August o wngkha borok 45 minute phano je kharani bagwi somoi rwkha. Tamo khe o Doctor Yunus bo kharani le somoi da man maya, tai romjagwi da murder rok da khaijaknai, da bwtharjaknani, tai phasi rok da rwjaknani, abono twi le bo belai no kirima singcha hinwi salainani nango. Doctor Yunus jekheno Sheikh Hasina no rifrik laikha, tai Sheikh Hasina ni buphani murti rok wngkha laikha, podre pod danga khlaikha, aboni pore bo 48 ghonta ni pore kheno bo jekheno Prime Minister Pradhan Mantri ni je aswk khe aswk phuru khe bo tamo uansuk hwnkhe jekheno America song bai kwlaisa kheno bo kaham khe yak pholok lainai Bangladesh no phalwi ri manano, tai bini rang ajinani belai kheno subida wngano, abo khe bo uansukmani. Tai China song bai bahaino yak milinai bo jekheno chicken neck, je North East ni corridor abono swkagwi akuinai kaham khe je Bangladesh o samung khlai manano hinwi uansukmani, kintu bini uansukmani wngkha bebakno ulta pulta tai abul tabul bo wngwi thanani nangkha. Tabuk tai Bangladesh ni jara army chief Wakar Jamat borok bo haino ta pressure khai tongo, tai Khalida Jia bo haino baira o thangwi nai je sori naijak tongmani bo ta Bangladesh o phirogwi tongo, tai Sheikh Hasina ni je bwsla bo haino ta Bangladesh o Awami League borok je party tabuk changa khlai painani bagwi phai tongo, tai Sheikh Hasina bo haino Bangladesh o phirogwi phai tongo hwnwi sajagwi tongo, tai borok phaibaikha hwnkhe je tabuk jekheno election wngwi thangkha hwnkhe je o Doctor Yunus no vote nai kebra tongno. Tai jodi election December o, December ni 25 tarikh o election jekheno wngwi thangkha hwnkhe jodi o Doctor Yunus fail wngwi thangkha hwnkhe je Sheikh Hasina le kunu mote 45 minute bai phano kharani India o kharwi yogwi thangkha, kintu o je Doctor Yunus le jodi December ni 25 tarikh o election wngwi paimani pore bo fail wngkha hwnkhe bini kharwi yoknani lama da tongno, abo belai kheno swngmung achaio. Tamni bagwi hinkhe o khebo je Sheikh Hasina no je rifrik rohorwi paimani pore hinkhe no belai kheno Bangladesh o dosa kotor kotor wngnani nangkha. Je India song bai bo je kok lainani mungsa wnglainai, tabuk je twi rok wngthung rohoya tai plane rok wngthung, je input output je bebsa khainai rok je tabuk India song bai bondo khlai rwjagwi aswk bejalo bo tabuk resign rwini bo kwlaisa khe yogwi thangwi da mano, abo bo belai kheno uansukmung. Je Bangladesh ni update no twinai nong tini tini ma phaikha. Tai tabuk Bangladesh ni sangbadik rok je Bangladesh ni public rok bai belai belai khe kutukjak bai mani, tai aswk khe je o Doctor Yunus je Prime Minister ni je chair achugwi thang phuru hwnkhe no aswk khe sangbadik rok kok kotor kotor sabai mani je Bharat no hai khlai rwnai, hai soknai, hai wngnai, je podre pod kok kotor kotor samani tabuk sangbadik rok bahaino public rok ni bwskango belai kheno bejal, tai public rok bahaino tai tai khe je o je sangbadik rok no kutukna nangkha, norok wngkha sangbadik khe sangbadik thik khe tongdi, chamano chao hwnwi sadi, chayano chaya hwnwi sadi, tai sangbadik rok bahaino tabuk belai kheno map sanlainani nangkha, tai satra songothonni neta rok map sanlai tonglaibainani nangkha. Kintu je o map sanma bai je khlaimani borokni samung sitra khlaimani abo aswk nakar da mano, abo belai kheno kok achaimung tongo. Tamni bagwi hinkhe nainaidi kokni bisingo kok sajagwi tongo je goino ganani samchaya je o India aswk khe help khlai phai phaima se tabuk India bai se borok ulta athra pathra tali bali wngnani je sujuk manjago. Tai abono hwnjago goino ganani samchaya. Tai baksa baksa Bangladesh ni jara public rok borok hwnkhe sai tongna nangkha je nijini tongmung baino niji manjana nangnai, je buini yagulo khibi hwnkhe yagulo mana nangnai, je Sheikh Hasina no je borok tamo khlaikha, je public no tamo khlaikha, je niji seng seng kua khurmani a kua o nijino ma khlainai hinwi nai o je Doctor Yunus no Bangladesh ni public rok je omo hai khe tai tai khe sai tongna nangkha, nijini kua khurmani nijino ma khlainai hinwi nai. Tai buini bagwi walaisa hwnkhe sao kwlai hwnlaima hai tabuk Doctor Yunus belai kheno kirijak, tai belai kheno uanajak, biyang kharnai biyang kharya, tabuk khari thangwi bo da yokno yokya, tai Bangladesh ni tongmung kha tabuk simiya je bo wngkha jekheno kharnani, jekheno election no chengwi kharnani hinkhe bo hisab kitab rok sanjaknai, tangwi hai kok sa, tangwi nwng a jaga China songwi mili, tangwi nwng India songwi mo hai kok sa, abo hai rokni bo je uttor rwnani hinkhe rimya wngnai, tei Bangladesh ni je chap belai kheno bo manani nangnai, tei a chap ni bai khe yoknai bo belai kheno uanaui kiroui nai bo tabuk tongkhrai kwrwi chakhrai kwrwi wngwi tongnani nangkha. Tabuk hwnkhe je India song Modi song khe ba tam saisinani borok bo tabuk je Pradhan Mantri Sheikh Hasina no twinai twi tuli chapnani jate gana gini ni je desh rok no bai khe twi tuli chabwi mano. Je agi Bangladesh no kisu tax rok se naiya je input output khlaima rok tabuk hwnkhe je input output chwng se India twi se rwjakliya o je Doctor Yunus. Tamni bagwi hinkhe peto peto kok samani bagwi Bangladesh o bo tabuk belai kheno crisis wngjak. Tai aboni bagwino belai kheno kesebwi Doctor Yunus tabuk belai kheno jwngjalo kwchajak. Kokni kok sanani thang hwnkhe je India sara Bangladesh kunu dino cholimaya hinwi bo sajaknani nango. 1971 sono je Indira Gandhi Manik Saha no je phuji rwi rohorwi ne Bangladesh o je kok lairwi akurwi ne Bangladesh o chubachu rwi se Bangladesh o 1971 sono kunu mote khe Pakistan soni yakni je sadin ma mani si. Tai tabuk je sadin mani paimale rakhre preke je Pakistan no asawi nai, je Chin no asawi, je America no asawi nai, je tabuk Sheikh Hasina no o Doctor Yunus song je satra songothon borok rifri rohorwi painai, tabuk je rakhre pereng malai India bai se ulta tabuk borok se thengbra thengbra wngwi tongnani nango. Tei aboni bagwino tabuk India song belaino jolijak Bangladesh no Sheikh Hasina no twilaiwi. Tabuk tamo wnglainai abo belai kheno uanama sinsa. Phaidi hinkhe chwng tabuk chini Tripura ni chwng nukha chini Sir Ranjit no belai kheno samung kaham tangwi tongmani, bo tabuk MLA to twi phano bo tabuk je Bangladesh ni borok rokno rwkhlai rohornani wngthung, bini je demand wngkha je Bangladesh ni jara illegal babe hapainai rokno rwkhlainani bagwi, tei bo kotor kotor Amit Shah song rokno chithi swima rok, abo wngkha sawi nai kunu sabaiya, belai kheno bono bolainani nango, tai belai kheno hambai rwnani nango, tai chini Tiprasa wngwi chwng bono belai kheno hamjaklainani nangnai. Tamni bagwi hinkhe bo MLA twi phano bo tini national ni je flag twinai, bo lama lama je bini logi borok twinai, je omo hai khe bodol bodol khe bo je kok samani aborokno nugwi nai belai kheno kha kochomung. Tai obo hai borokno chwng sanani thangkha khe obo hai borokno je kubui neta tai hano hamjago tai Tiprasano hamjago, dophano hamjago hwnwi chwng uansugwi mano. Tamni bagwi hwnkhe bo tabuk MLA wngwi thangkha, joto ni vote manwi bo tai MLA wngwi thangkha, bo tabuk aswk satung watwi rogo, o bai khe je lama lama nongkhorwi nai, nijini langmano risk tubuwi nai, bo tabuk siri khok twrwngwi nai, tai aswk motamuti boyos bongjajakha, tai o bai khe tongna nangla khamu, ang agini MLA wngkha, ang tai siring siring tongma khamu, buji sai wngkha ang tamo sasinai, o bahai rogo bo kwchang kwchang tongma khamu, kintu bono belai kheno chwng bolainani nango, bono belai kheno borom ma rwo je bini o je samungno, bini o je naharmungno, bini o je tongmungno, bini o je kokthai, bini je hamjakmung, bini je giyan akono nugwi nai belai belai no Sir Ranjit no hambai ma rwo. Tai chwng surinai Sir Ranjit no je nwng teibo kaham kwrwng tongwi nai, teibo bwswng agwi thangmantwng, tai nini mung teibo pirjana wngthwng, tai joto Tiprasa nono hamjaknani wngthwng. O Kokborok kothomani wngtwi nono aswkno nini bagwi surimung tongnai. Sir Ranjit no wngkha je Maharajni khuktwi khnamani tiger tiger hinwi nai, nugwi nai khnamani. Aphuru rogo ang haino tiger bo tiger hinwi tongo. Tai tabuksa jora twi MLA wngwi bo je tabuk lama lama je chini dophani bagwi, chini ha kwmamani bagwi bo o bai khe hima nugwi nai ang tabuk bono soi soi twi tongo. Reality tiger no ma hinjaknai kha. Tei bono belai kheno bwkha bai no hamjakha. Tai bo hai borok no nangnai je hana hamjaknai, tai je dophano hamjaknai hinkhe bo hai neta no wngnani nangnai. Belai kheno hambai tai salute chini Sir Ranjit no. Tai norok jotono kaham kwrwng tongdi, tai norok ani phainai video teibo kaham kaham naina muchung khe like, comment, subscribe, bell icon khna bai ta tongdi. Nini bagwi aswk nung sitwng norok jotono kaham tongdi, jotono hambai tai khulumbai.